lusasaza ngqolo indaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC yakulandibake eRhawutini nazi eziphambili ngale nto. Sifuna uba nendawo zethu siphindele emizini yethu efudumale njengale besihleli kuyo. Amaxhoba ezikhukhula egciwe eMpuma Koloni amemelela ukuba urhulumente axhaphaqhaphise ukwanika indawo zokuhlala zethutyana. Umbutho wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu uthi kubekelwe bucala i-1.6 billion rand kwiphulo lokulawulwa phulomthetho lobundlobongela obujoliswe kwisini. Tshone lingenandaba sinivubisela ngeselo lamathwela amadala ngale ntlwa amasi alwa ntubululu kudanekhaya. Obezikhukhula egciwe eMpuma Koloni abongoza urhulumente ukuba akhawulezise inkqubo yokunikezelwa kwezakhiwo zethutyana ukukuza njengoko ingabantu abangaphaya kwama-70 abashiyeke bengenamakhaya emva kokukhukhuliseka kwamatyotyombe abo kwizikhukhula ezidala umonakalo omkhulu kwiiveki ezigqithileyo. Amakhaya amaninzi kulo mmandla waseGcuwa onakaliswa zantyalantyala zemvula. Abantu abaninzi baze bashiyeka bengenawo amakhaya. Ngoku nje abantu balapha banethemba lokuba urhulumente uzoxhaphaqhaphisa ubazisela izindlu zethutyana khona kuze baphile bekwahlala kwindawo enoko ezinika sidima. Sihleli kakuhle yonke into siyayenzelwa, breakfast, supper, everything siyayenzelwa. Umzekelo izolo besiyonikwa igrosari, sinegrosari nje masihleli apha nje. Lo sifuna ufakelwa emakhayeni ethu noba sibe sibekwa kwi-temporary kodwa sifuna uba nendawo zethu siphindele emizini yethu efudumale njengale besihleli kuyo. Sihlala kwindawo eninye sibaninzi kodwa ke ayimbanga intlalo ngoba siyahlangabezwa shem ngabantu abamagosa ayasihlangabeza kwizinto ezahlukeneyo. Kodwa ke kona iminqwano yethu yena besirhala into yobana ngaske umntu afumane indawo yakhe nje azokwazi into yobana azihlalele ngendlela asentsho ebhetere kunale. Ikomiti esebenzayo apha kulo mmandla ithi ihamba ngesantya esiphezulu uqinisekisa ukuba izisa izindlu zethutyana khona kuze abantu bakwazi ukufaka intloko yaye umhlaba sele uchongiwe nalapha abantu bazokwazi ukuba bokhelwe khona. Sibathathile abona bamkelwe ezi-sharks all together which is imikhukhu yabo sababeka ke kumaholo which is apha eCuba, abanye sibabeke kwi-BNB eSetown. Silungiselela bona ke uba sibathathe sibasuse sibase kumhlaba esithe sawubona ukuthi balungele uba bahlale phayana. Silindele ke ukusebenza no-human settlement, silindele i-temporal structures ukuthi siqale kakhulu ngaba bantu bangenayo imikhukhu ithe yemka all together. Urhulumente uthi awuzuvumela namnye umntu ukuba akhe kwindawo ehamba amanzi, nto leyo eyenza kubekho ubungozi xa kukho izantyalantyala zemvula. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eGcuwa. Obesakuba ngusekela mongameli umnumzana David Mabuza uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo omhlo we-12 kule nyanga kwiphondo lakhe lokuzalwa. Njengoko ephokoka amazwi ovelwano, usekela nobhala jikelele wokuqala we-ANC unkosikazi Nomvula Mokonyane ukhumbula ngethuba umfi Mabuza evakalisa inkxalabo ngobume be-ANC kwisithuba seveki phambi kokusweleka kwakhe. Unkosikazi Mokonyane bethetha nonondaba ngaphandle komzi kamnumzana Mabuza eMpumalanga. Uchazwe njengendoda yesizwe, ithandazwe de yangumzuzu wokugqibela. Ingxaki ezombethe i-ANC bezisengqondweni zongasekhoyo nobesakuba ngusekela mongameli weli uDavid Mabuza. Mabuza wayekwangusekela mongameli we-ANC uqala ngo-2017 kuyoma ngo-2022 kwaye ebelugcinile unxibelelwano namagosa aphezulu alombutho exovula ngamaqhinga okuvuselela i-ANC. Didi was not critical of the ANC. He was committed to work together with the ANC and make the ANC to recover from the setbacks because he was there in the trenches and he was there even now. Inkonzo yakhe yomncwabo izawuqhutywa ngomgqibelo logama i-ANC iceba inkonzo ezintathu zesikhumbuzo ngolwesine kwingingqi zeliphondo. The funeral of the late Deputy President
of the Republic of South Africa and that of the ANC will take place this weekend on Saturday, the 12th of July. Asaphokoka amazwi ovelwano. Well, obviously it's very sad, and we don't like to see the passing of anybody. And our condolences go to his family and his friends. And I have written formally to his organisation, the ANC, to express on my behalf our deepest sympathies on the passing of one of their stalwarts. I think one of my memories of him is when we had to do a work for Winnie Mandela's funeral. And I found him a person who was able to listen intently, say a few words, but when he spoke, he gave certainly direction. Usapho lubambe ngazo zozibini kuba bonke abo baye kuvela kwikhaya lakhe kurhulumente nakubempeli ngemiyalezo yenkxaso abayifumanayo. Uphathi wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu uthi malunga ne-1.6 billion rand ebekele bucala ukulwa ubundlobongela obujoliswe kwisini. Ulwaphulomthetho lobundlobongela ngokwesini, ukubulala, imilo yamaqela emigewu kunye nokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni zezona zenzo zolwaphulomthetho eziphezulu zidlakaza ilizwe. Inkonzo yamapolisa yoMzantsi Afrika yabelwe imali engange-120 billion rand kulo nyaka mali sikuwo kwaye ulwaphulomthetho lusekelwe ngokwesini lolona luxhaphakileyo. The country is grieved and aggrieved by GBVNF as its prevalence has reached distressing levels, and approximately 1.6 billion will be spent on baseline activities relating to GBVNF response. Umchunu uthi isebe lakhe lisebenzisana nabanye ukulwa isithwakumbe solwaphulomthetho olusekelwe ngokwesini. And we are ready to work with the GBVNF Council and community-based organization under the leadership of Social Development and the other Department of Women and Children and People with Disabilities. Uthi ukubonakala kwamapolisa kuzokonyuswa ukulwa ukuxhatshazwa ngokwesini. Current visible policing division has been restructured to enhance proactive policing, increase visibility and better utilize our specialized units. Umphathiswa ukwaphinde waqinisekisa ukuma kwakhe malunga nokujongana namapolisa nobuqhophololo oku kubhekiselele ekubanjweni komphathi wezobuntlola uLieutenant General Dumisani Khumalo kunye namanye amagosa atyholwa nawo. As the ministry have taken a defined stance against corruption within the SAPS, and we are unequivocal. Umphathiswa uthi iNtshona Koloni, iMpuma Koloni, eGauteng naKwaZulu-Natal zezona zichongwe njengamaphondo alelona nani eliphezulu lolwaphulomthetho. Kwalapha izindabeni usapho izihlobo kunye nabanye abaculi banike imbeko yokugqibela kwimvumi yomculo womnqunqo nebihlonitshwa ehlabathini uFair Faku kodwa kuqala masimuntu wanevinkling. Sinamkela kwakhona sikwabulisa nako basanda kungena ungazibukela izindaba ku-SABC Plus ukanti ukuphela kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa kwinqaku eliphambili sithe amaxhoba ezikhukhula egciwe eMpuma Koloni abongoza urhulumente ukuba khawulezisa inkqubo yokunikezelwa kwezakhiwo zethutyana ukukuza njengoko ingabantu abangaphaya kwama-70 abashiyeke bengenamakhaya emva kokukhukuliseka kwamatyotyombe abo kwizikhukhula ezidala umonakalo omkhulu kwiiveki ezigqithileyo. Usapho izihlobo kunye nemvumi bakungelene ukunika imbeko yokugqibela kumdlalo wamaxilongo odume ehlabathini uFezile Fair Faku usweleke eminyaka engama-63 ubudala ekutyelelo eSwitzerland. Baphume ngobuninzi bezokunika imbeko yokugqibela kweli qala lomculo womnqunqo ebebalasele njengomdlali wetrumpet kwaye uchazwe njengomnye wabantu abenze imbali kweli loMzantsi Afrika. Because he knew the power of music as a healing force in the universe. And he lived it. He lived that. It's one thing to say it, but when you listen to his horn, it matches his words. He was a kind, giving spirit, a beautiful human being. The trumpet, yeah. It's like his second voice. He was very melodic, and yet he had, technique. But it could be very, very soulful.
Njengoko ebehlala ekwafundisa eSwitzerland, uye walikhenketha ela lizwe, ehamba neqela lakhe lomculo. Uye walishiya eli ekwela lizwe ebesele elibona njengekhaya lesibini. He was in an extremely serene environment. It was his preferred room where he usually stayed when he came to Basel. Usapho lwakhe ebengeyomvumi kuphela, koko ebengutata ekwanguye nomyeni. Ngapha kwayo yonke lonto ebengumzekelo. He has left that legacy because one of his sons is one of the well-renowned flutist, and also one of his sons is also a trumpeter. Lo kaFaku usweleka ekuphulo lokuqhuba inkqubo zomculo kwizikolo zaseNew Brighton. Usapho lakwaFaku aluvali umlomo ngumbulelo ngenkxaso ethe yabonakaliswa lilizwe liphela. Ngumcebisi Silengile, SABC News, eGqeberha. Owasetyhini oneminyaka engama-30 anethoba obudala waseBurgersfort eLimpopo uhlala neentlungu ezikhubazayo emqolo ngenxa yamabele amakhulu ngokugqithisileyo. Kususela ngo-2021 uhlele ecwangciselwe ukwenziwa utyando lokwathoba kwisibhedlele eMankwenk, kodwa le nkqubo ayikenziwa nangoku. Eli nina linonyana ababini lithi oko lithwele lomthwalo usindayo ukususela ngonyaka ka-2019 imisebenzi ethile yasendlini alisakwazi kuyenza ngenxa yentlungu eziqala entanyeni ukuhla ngamagxa nomqolo. My life is in danger because the size of the bra now that I'm wearing is 48F, which is the last size, and also it is very, very small, as you can see, because of now when I'm working, it's difficult to work because I have to take every pill after 2 hours. This is not normal. Wongeza ngelithi oku sele kuchaphazele nokuzithemba kwaye ucela nabani na onokumnceda asondele ngaphambili. I did my research on breast reduction. They said it's 115,000, which I cannot afford. So I please everyone who can help me to donate for myself so that I can get the breast reduction because I cannot afford it. Ando uthi amabele amakhulu ngokugqithisileyo abangelwa zii-hormones ezingalungelelananga. And also these patients might complain of the breasts themselves being painful, and then in addition to that they will usually struggle with finding clothing that will fit them because the breasts are big, and then with the bras will be small or they don't fit them well, and then they can cause bra strap grooving on the shoulders, and then they can also have infections underneath the breast, which we call intertrigo. Isebe lezempilo kwiphondo laseLimpopo lithi ulibaziseko oluthi libe khona kumaziko ezempilo lubangelwa kukubeka phambili utyando olungxamisekileyo. In case where she gets booked, given a date, let's say 3 months from now, and say she can come in September, it is because doctors would have assessed and hoped that by that time there would be a space to squeeze her in. And unfortunately, you might find that certain things happen that require them to shift their focus. For instance, if there are emergency cases on that day or any other eventuality that can happen. Ithi mhlali senziwa olutyando oku kungalinika ithuba lesibini lokuphila ubomi obupheleleyo. Umongameli weANZAPO uMnumzana Elvis Qekema uthi eli alinazo inkqubo zolawulo ezinokulikhulula. IANZAPO ibamba inkova kazwelonke ama-27 eBloemfontein eFreystata. Kuza konyulwa iinkokheli ezintsha kule nkomfa iintsuku 2. Iqinisekisa kwakhona umsebenzi wayo oyimbali wokwakha amagunya abantu abantsundu. IANZAPO ithi inkongolo yayo iqhubeka ngethuba kuvuka ugonyamelo lwabamhlophe kwihlabathi. Umongameli walombutho uthi lo kuphela kombutho wezopolitiko ogxile ekuziseni inguqu eziluqilima. Comrades, from the beginning, from the outset, let's say this to you. As ANZAPO, even though we are skeptical of the national dialogue, but we will not boycott it. We will not boycott it. Because 740 million of your money is being spent
Lo mbutho uza kungenela unyulo lorhulumente basemakhaya kunyaka ozayo. Omnye wabantu abaphambili kwi-Black Consciousness ucebise amalungu eYaZAPO ukuba aqiqe ngaphambi kokuba avote ukuze uMzantsi Afrika ubheke phambili. It doesn't matter where you look and how you look at it. There is a crisis, that there is a lack of confidence that so many South Africans have in those who govern the country on their behalf. So that tells you that the people who govern the country on our behalf are not in fact representing us. iYaZAPO ithi iyayixhasa le ngxoxo yesizwe nangona imadolwa nzima. I-Hollywood's Bets Durban July ngona mdyarho wamahashe ojongwe ngamehlo abomvu kwilizwekazi eAfrika. Lo mdyarho wamahashe utsala umdla osaziwayo abatyali zimali kunye negalelo elikhulu kuqoqosho lweli. Umxholo walo nyaka uthi Marvels of Mzansi kubhiyozela ubutyebi belifa loMzantsi Afrika, iyantlukwane yenkcubeko kunye neefashoni ezihlukeneyo. Ngumsitho obujongwe ngamehlo abomvu yiDurban July neniyiphathelwa ngabakwa-Hollywood Bets etyhilwe ngendlela enomtsalane kumsitho obukhethekile eHollywood Bets eGreyville. Uzinyaswe ngamajelo endaba, izikolo zefashoni, abathandi bemidyarho kunye noosaziwayo beli. Ngaphandle kwalomdyarho lomsitho ngowolonwabo nobumbetshembetshe befashoni. Ibinguwashiywa nowashiywa kushiyano mamukondla kwezefashoni. Impahla ezininzi bezinxityiwe bezibonisa umdibaniso wesinxibo sakwantu saseMzantsi Afrika esinencasa yale mihla, sitsalela inkuthazo kwindalo eyahlukeneyo yesizwe, iintyatyambo, izilwanyana kunye neempawu zenkcubeko zeli. Umsitho waminyaka le weDurban July unembali enzulu esusela ngonyaka ka-1897. Osaziwayo bebephume ngokuzithemba kushiyano mamukondla beveza abadume ngazo kwezefashoni. Umbengo mthiya ucima umlilo nangomso ke indaba niza kuziphakela kwangesiXhosa makube chus behele.